Dongmukak along kepatangte four lane Sector 2 atovar kaselamji pulote compensation atangka nangpi serak nangji lapen klemponpelo pusitame lata nangthan serak nangji, kedo chepathirthip aphi ke cheterek thekthelo pusi rong phli pen don 33 arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepachinipon. National Highway Authority of India thihek pen NHAI atum Karbi Anglong along ta four lane atovar nangkeselam Lahorijan pen Parokhowa an adak penang an ke ketang theklonglo. Lapen kaselamtang ajo kaheno anta theklonglo. Bonta Dokmoka ward number 6 keparlo Buranggohai angkang kedo Ramsing Ingti arong, Sabrasi Kro arong, Lokhon Terang pen PWD Dokmoka Division adak abang ke nonputa kaselam pangchengpon pereklo. Bangso ajok hadak kedo arat atum kesung chetong nangkoklo pusi than pachinipon. Lapen alanglitum kethanpon lake bangso arong along ta four lane atovar kaselamponji aphan abang ke bangso arong along ta joint survey aphan council pen aphong aphong damlo, bonta pini arni anta longle anam chelonglerek ajok kedo chepathir ta thekthe, cheterek ta thekthedetlo pusi than pachinipon. Lasi keklemvekji atovar pulote compensation atangka nangpi serak ra klemnon lapen klemponpelo pulote lata nangthan paprapnon, athe nelitum niso nisu do reng nangkokji apotsi biri bithung chepangchosi cho-e chosom nangkokji pusi nangpachinidun. Kechohang alamthe ke lapulo, four lane alamthe lo, krongpi alamthe lo. Lasi nangklemji pulo tangte nangklem serak noi. Ako nangklemklelo pulo tangte nelitum aphan klardak pen nangpachini noi. Nelitum ta bari bithung ta chukle cholana thekthedetlo, hemre ta chikim thekthedetlo. Lasi nelitum aphan ajak sitame nangpachini dak noi pu nelitum ke kachiningri ke council asor aphan ke. Sung ke do-olo nelitum ke dak kesung ke, bari bithung ta chelana longledetlo, hemre ta chikim thekthedetlo, apo ke la delong sitame hedi patangtedet, monit atum ke chingkoi kadokave lahai ta do-olo. Klemji atovar pute nangklem serak rak noi. Nelitum ke nangchonghong ik vervelo. Arji ta dingpiklo, nangkechak ta. Abotai botai lo, ningkan pho theroklo. Nelitum ke hem achikim thekthe, biri ta ajat ta cho-e thekthelo, ajat ta chosom thekthedetlo, nelitum ke klem masi thekthedetlo. Alangliphan kechonghong ansi nelitum ke hem ta langlang thangthanglo, hem ta barak rai, hem ta no anta hem ta chiphri thekthedetlo. Chikimi puta chikim thekthedetlo. Nelitum ke ko-ansi nangliphan nangchonghong he nahelang ma, nanglitum nang survey ta botai botai lo, botai dopiklo. Nangklempo, nangklempo puke pubom, anta nangklem thekthe. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.